Pemberian vaksinasi booster nang dilaksanakan selawas 2 hari di kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, kada hanya untuk anggota dewan, staf sekretariat maupun insan media, namun vaksinasi jua diberikan pada warga umum atau keluarga dari anggota dewan maupun sekretariat dewan. Pemberian vaksinasi booster nang dilaksanakan selawas 2 hari dari 7 wan 8 Maret 2022 di kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, kada hanya untuk anggota dewan, staf sekretariat maupun insan media nang bertugas di lingkungan kantor dewan kota. Namun vaksinasi jua diberikan kepada warga umum atau keluarga dari anggota dewan maupun sekretariat dewan. Pada pelaksanaan vaksinasi di hari pertama nang hanya diikuti 23 orang tersebut, masih ada didapati pemberian vaksin, baik vaksin pertama wan kedua. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Jainal Hakim, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa, 8 Maret 2022, memadahakan, merasa bersyukur pemberian vaksinasi booster ini bisa dilaksanakan di kantor dewan karena seberataan elemen sesuai dengan instruksi pemerintah agar mempermudah bagi mereka nang handak bervaksin supaya bisa tercapai target herd immunity warga. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini menyatakan, dari persentase nang diperoleh bahwa tingkat kesadaran warga untuk bervaksinasi booster ini dinilai masih kurang. Bahkan data dari orang nang bervaksinasi pertama wan kedua masih terjadi perbedaan, sehingga diharapkan seberataan warga turut menggunakan kesempatan bila ada elemen apapun nang melakukan pemberian vaksinasi. Di antara vaksin satu kedua saja itu masih ada perbedaan gitu. Vaksin duanya masih kurang, apalagi booster. Dan kita berharap bahwa dalam kondisi seperti ini, ayo kita semua artinya bersama-sama bergotong royong seluruh elemen masyarakat. Tidak hanya kami di DPRD, seluruh komponen masyarakat bisa artinya, apa, care terhadap kegiatan vaksinasi ini, sehingga memang apa yang menjadi target pemerintah pusat maupun pemerintah daerah itu bisa terpenuhi gitu. Terkait masih adanya didapati sebagian warga nang hingga wayah ini ternyata hanya mendapatkan vaksinasi pertama, menurut Jainal Hakim, permasalahan tersebut kada lantaran kurangnya sosialisasi, tapi masih ada warga nang merasa takutan untuk mendapatkan pemberian vaksin, sehingga perlu diberikan dorongan wan pengertian agar kadada lagi rasa kekhawatiran nang dirasakan oleh warga. Kita lihat yang kita dorong lah dari sekretariat bahwa memang ada semacam masih apa, ketakutan segala macam, dan ini kita berikan dorongan-dorongan bahwa ini vaksinasi melindungi diri sendiri dan lingkungan sekitar. Jadi bahwa ini juga kita pastikan aman karena ada jaminan dari apa, Kementerian Kesehatan dan juga MUI bahwa vaksinasi ini halal. Jadi apa namanya, alhamdulillah tadi ada yang memang sebelumnya memang tidak mau melakukan vaksin, hari ini bisa, alhamdulillah bisa melakukan vaksin.